Kamagwini ke bantu benkosi, ndiza nomba ndifuna khe sithethe ngengozi msinyane. Ndinemibuzo endiyibuzwayo ngabantu, especially this week abantu bebesize ezivumiseni. Laa nto ithi kutheni ingozi ngoku seyisetyenziwa apha ekhaya kodwa ayiyeki? Kutheni ingayeki ne? Quickly ndise bus stop ndilinde ibhasi. I'm traveling to Cape Town. Kutheni ingozi ingayeki? Kodwa sizamele ukuyisebenza apha ekhaya. Lithi elam ngelinye ixesha asiyipopoli ingozi uba unobangela ibivulelwe yintoni kwasekuqaleni. You understand? Ngelinye ixesha ingozi iyakwazi ukwenzeka ngenxa zininzi izizathu zoba ikhaya linganengxaki yengozi. You understand? Iyakwazi uba kanti ngumoya omdaka, iyakwazi uba kanti indlela umuntu ebezohamba ngayo emhlabeni, iyakwazi uba kanti ndizawuthini na yingqumbo yabantu abadala. Ingqumbo yabantu abadala njani bade bakufake engozini? I don't think bakufake engozini ngokunokwabo, more than into yokuba bayavula bangakhuseli. So wena nento ebingezi kuwe ebizigqithela, uyana ufumaniseke uba uzifumana usengozini ngolo hlobo, umoya omdaka uzathini na uyarhawula uzibhaqa usengozini. You understand? So ingozi iza ngendlela wena mntu uyisebenzayo kufuneka uyipopole into yoba ibiqalele phi. You understand? Bibangelwa yintoni? Uyayibona? Ifana nomntu obulala omnye umntu. Uyayibona laa nto? Umntu obuleleyo kufuneka sikhangele uba ubulala ngabuni, yintoni le bimthuma. You understand? Beqale kwathini? Because lisikizi kaloku ukubulala. You understand? Aze ke ngoku lo muntu ebebulele umzekelo abe sengozini mhlambi kuthweni. Like I can remember a case where umuntu wabulala wafumana isigwebo sentambo back in the day. Uyayibona uba naye ngoku izawuba yingozi because umuntu oxhonyiweyo okanye ozixhomileyo yingozi leyo. You understand? So zingozi zimbini. Ubulele mhlawumbi nasithi family member waze yena wathwani wafumana capital punishment waxhonywa. You understand? So zinto zakudala ezindithetha ngazo. Ufumanisa into yoba xa sipopola asiyi emva. Thina sisebenza ingozi le yomntwana wethu ogiliswe yimoto. We don't know umkhoka wale ngozi lena ngoku siyibonileyo uba kanti isuke emva kulaa mntu wabulalayo waze wafumana isigwebo esiluhlobo lwentambo umzekelo. You understand? So ufumanisa into yoba inde ihistory yengozi but thina siyijonga apha phambi kwethu asilungisi leya. You understand? Because leya ifuna into yoba lihlanjululwe ikhaya kungxengxezelelwe nalaa mntu wayebangele le ngozi. Lo menzi welasikizi kufuneka engxengxezelelwe. Uyayiva? So ngoku thina ifocus isekuthinini sigxotha ingozi ngoku lesisandoyibona. Akhange sijonge emva ihistory yale ngozi apha ekhaya uba ithini. You understand? Yakwazi ukuthi ingozi lichegwe lawe ehashini liyozingela, lichegwe lawe ehashini liyokha amayeza weyela. You understand? Sibona ingozi ngoku abantwana bekhaya bahlabene, kanti abantwana bekhaya ngumkhoka walaa ngozi yelaa xhego lingazange lilandelelwe mntu. You understand? Lakhangelwa lancanywa bade babhubha abantu abalaziyo elibali yaphelela apho. You understand? Ingozi yakwazi ukuthi kanti isusele emva ayonto yangoku. Yiloo nto kubalulekile ke mna ke ndithi mna ingasi ke xa usebenza ingozi sukuphelela ekuyigxotheni nokuhlambulula umsi kuphela. You understand? Makhe siwahamba amabandla khe kuxoxelwe elikhaya, popola gqirha uba yintoni le nto ifuna ulungiswa. You understand? Makungxengxezwe kushwelezwe ngoba xa sekukho ingxaki ngolu hlobo icacile bikhona ingxaki.
You understand? Masishweleze, malikuphume ilizwi likashwele, masihambe iinkundla zonqulo, sihambe sinqula sithandaza ngoba asisenawo amandla ngoku. You understand? Okugxotha elisholoku. You understand? Sesithembele ebuhlweleni ngoku. Masikhe sihambele indawo zonqulo, sihambele ubuhlwele buze bona ngomlingo namandla awo uhewula lento ingxaki apha ekhaya. So sometimes kubalekile into ukuba ke siphume emthonyameni sihambe iinkundla zonqulo kuxoxelwa lengozi. Mayingabi lula ibe you understand, xhelwe ibhokhwe pha bavaswa abantu phezu kwebhokhwe okanye igusha kwabuya kwaxhelwa ibhokhwe bahlanjwa ngomswane, and that is it. It can sometimes be deeper than that. Masingonqeni ukhangela unobangela. Litsho ke elam unobangela ubalekile nokuthi sikhe sithi go beyond amaqhanti. Xa kubonakala into yoba ifuna uba ingxaki bade bathi komnye umzi sesisebenze kwade kwakathathu, but eleke sisebenza ingozi kubhubhudu, eleke sisebenza ingozi kubhubhudu. Kaloku idaneni ikhangela unobangela. Nizamane niphinda-phinda into eyi-1 ngoba kutheni. Makhe kuhanjwe iinkundla zonqulo ke ngoku, makhe kuhanjwe kubuhlwelo obunamandla belikhaya kwiinkundla ngeenkundla. Nditsho mna camagwini bethu nani. I hope ivakele. Uyawutsho ke ongevanga. Chosi.